اختيار عود وادخني يا جراح واحتقي يا قيود. نحن قوم الأباس ليس فينا جبن، قد سئمنا الحياة والشقى في الأوان. لا نمل الكفاح لا نمل الجهاد في سبيل الله. أدخلون السجون شرعون المنون، ليس فينا خاون ينثني أو يهون. أجلدوا عذبوا واشنقوا واسلبوا واحرقوا واخربوا، نحن لا نلعب. فهمت ولا لا؟ نمل الكفاح نمل الجهاد في سبيل الله. كلنا للعلا لنا للرهان، نحن ناس العلا شيعه الخيروان. نحن نفدي الجزائر بالنفوس والدماء، شعبنا عيش وفخر ورفعي العالم. لا نمل الكفاح لا نمل الجهاد في سبيل الله. يا وتفكرونا ما تخليوناش، يا وتفكرونا ما تخليوناش. اقصفي يا رياح واقصفي يا رعود، وادخني يا جراح واحتقي يا قيود. نحن قوم الأبات ليس فينا جبن، قد سئمنا الحياة والشقى والهوان. لا نمل الكفاح لا نمل الجهاد في سبيل الله. لا نمل الكفاح لا نمل الجهاد في سبيل الله. كيف حال أخوكم؟ روح مغبون، روح عن كيف، روح اربش. تعيش تعيش أرض الجدود، تعيش تعيش يا أرض الأسود. السلام عليكم، بونسوار تو الموند. وعليكم السلام، مرحبا بك عطفي، يعطيك الصحة. سي مبروك، مرحبا بك اخواني اللي موجودين والخوة اللي كانوا لي ديزانترفونون اللي عدا ولي زوديتور لي زوديتريس. مرحبا بكم وسلام لكل الجزائر وكل الجزائر الموجودين في القطر العربي. جو لي جوست برك سي لا سمحت، سي مبروك ديدي سيت ايميسيون و الشهداء انو مارتير كي اونتي جيتي سور لا سين لو 17 اكتوبر 1961 ا لور ميموار. الله يرحمهم. كده واحد الفراز عجبتني وقستني بزاف في الروبورتاج تاعك كي سي مسعود الله يرحمه. جو بريفير نقول سي مسعود، جو بريفير اتر انتيم بارابور ا لوي. علاش؟ باسكو راني صغير عليه وقريت عليه بزاف حوايج وسورتو سمعت عليه بزاف حوايج. دونك جو بريفير نقول سي مسعود. وي سي نوتر، سي نوتريني من الكبار. انا ما نعرفش j'ai 62 ans et ouais, il est né en 1926. J'avais la chair de poule qui dit tfakrouna ma tkhliounach. Tfakrouna ma tkhliounach. Oui. هو ما خلى حتى واحد. علاش ما خلى حتى واحد؟ انا كي كنت صغير quand j'avais 8 ans 9 ans 10 ans quand je partais de Constantine sur Alger, j'allais voir la famille. J'ai eu la chance, avec toute modestie, d'avoir des tantes et des oncles qui étaient un peu révolutionnaires. Mais nom Anis Salah Bey, qui fut le premier secrétaire général du ministère des Transports à l'époque, qui fut Wakt Betat quand il était ministre des Transports, et sa femme Samel Khdari, qui fut l'une des artisans de la bataille d'Alger. Oui, Samel Khdari, exactement. Ouais. C'est ma tante. Oui, c'est ma tante. Allah Iberk, c'était l'une des poseuses de bombes. في لا باتاي د الجي. وي كون جيتي بيتي جيتي تري ريسيف، كنت نتعلم. هما يحكيو على بكي اي سو جاليسي ان تي بو سور ليستوار دو لالجيري. الوالد نتاعي الله يرحمه افيك مون غران بير توت لا فامي يهضروا يجدوا كلكو زيتي ان تي بو نوستالجيك سي نورمال باسكو ايزون باسي لا ماجوريتي دو لور في يعني سور لو غران با اي لو بو ايسي دو دوني اون امبورطانس ا لانديبوندونس الجيريان. Le 26 avril 1968, un attentat le Houari Boumedine Lara. Deux ou trois personnes, ils ont tiré sur lui, ils voulaient l'assassiner. Affirmatif, il fallait tirer à lui, oui.
تفضل صافي. علاه نقول لك انا تفكرونا ما تخليوناش، هو سي زكار سي مسعود الله يرحمه ديما يتفكروا ما يخلي حتى واحد. كيس كي لا في سي مسعود كوميديتي بروش دو بومدين، انا مي انتيم دو بومدين، يقدروا يعزوا باسكو سيتي ان غران ريفيور دو وجدا، هزوا سيكريتمون pour le sécuriser dès le dar نتاعو لا غو بارسون في البير. لما دارت لا فواتور هو الشوفير نتاعو كي تي بليسي لا فواتور كي راحت مام بومدين قال له روح ديريكتومون للدار عند مسعود ورا عنده الاخر الدار نتاعو اون فاس على لومباساد امريكان اكتويلمون اللي راهي في الجزائر. تفضل دونك il a été sécurisé par سي مسعود الله يرحمه. يعني باش تشوفوا لا ديسكريسيون كيل افي، لا ديسكريسيون كيل افي، ميم لو سيرفيس دو سيكوريتي نو سافي با واش كيل ايتي هو ري بومدين كلكوزان. لا سول بيرسون كي بوفي فيزيتي يجي يطلع على بومدين الله يرحمه للدار تاع سي مسعود زكار الله يرحمه، سيتي عبد العزيز بوتفليقه المسال على بوك ايتي مينيست الله يرحمه على كل حال الوطني مينيست زافير اترونجير. يعني باش تشوفوا على كلمه هذيك تاع ما تنساوناش ما تخليوناش قاسني بزاف. C'est quelqu'un qui, yani l'histoire de lui illustre grand résistant algérien. C'est l'un des créateurs, des premiers créateurs de l'atelier de fabrication de l'armement au Maroc, dont le surnom c'était Rachid Kaza. Bilat Erkel James Bond 007. En anglais, James Bond 007, c'est du virtuel, c'est un film. Mais Mesrour Zegar, c'est du réel, c'est du concret. Il a été l'un des plus pourvoyeurs d'armement pour la révolution algérienne. Il faut pas l'oublier. Aussi, autre chose, il avait la liberté d'occuper une fonction diplomatique officieuse et d'entrepreneur international. Il était autorisé par le gouvernement et surtout autorisé par Boubedi Larango. Alors, il était autorisé, c'est pas parce que Sahbou Kada, non. Parce que tout simplement, à l'époque des années 70, c'est ce qui fait Kent, ça veut dire que nous avons eu une sommité dans la négociation, une sommité dans la réflexion économique au début de la mondialisation. Ce bonhomme, l'Arhamou Simson Zegar, d'une sommité extraordinaire, il avait déjà la fibre économique et la fibre des négociations. C'est ça, voilà. C'est pour cette raison qu'on lui a donné un petit peu la liberté de l'engagement concernant l'international. Et là, je pense qu'il a côtoyé des gens qui sont connus à l'époque. Il a côtoyé des chefs d'État américains, il a côtoyé des grands banquiers américains, etc., etc. Donc, non, ouais, officieusement, vous me dire qu'on a atteint le camion de carte blanche. Carte blanche. En ce qui concerne l'étranger, tout passe par M. Zakar. Voilà. Aïe Hadja. في الخارج لازم يشاور مسعود زكار هو اللي يدبر عليه على تو لي بي دو موند وساعات يروحوا من لي مون بريكورسور باه يطالع على حوايج اكسيتيرا مام حتى في 94 74 لما بومدين طلع اون طون كو ريبريزونتون بريزيدون دي بي نون اليني لوسكيل ا دوموندي اون سيسيون اكستراوردينير هذاك الوقت بريزيدي بار بوتفليقه lorsque راح les États-Unis Mesrour Zakar avait tout préparé de sa poche الدولة الجزائرية ما مدتش دوره وهو اللي طلع ياسر عرفات وهو اللي دخله حتى لعند نيكسون ولقى une opposition farouche de la part d'Henri Kissinger ثم عند الكابيني وطبعوا فات به ودخلوا وين تلقى ذاك الوقت بومدين ودخلوا معاهم هذاك الوقت ياسر عرفات سيتي لا بروميير فوا وياسر عرفات دو لو بي اللي كان يلقي خطاب او نيفو دو لونو سي مي توت ايتي بريباري بار مسعود زكار اي تو دو سا بوس هو اللي خلص كلش كامل لي فري من ديبار دالجي جوسكو روتور دونك اي فالي لو فير كان يديرها بور لو برستيج سي فري دو لالجيري اكسيتيرا الناس الكل تعرف تسمى ميستر اري اللي تي تري ريسبكتي que ce soit par les grands banquiers ou la part du chef d'État. D'ailleurs, il avait fait la campagne inter Bush et c'était lui qui lui a cédé un avion من شركة Boeing puisqu'il était actionnaire في Boeing à l'époque. وقت هو اللي سهل له حتى على la campagne تاعو. Il a donné de l'argent au وبقى son ami depuis. D'ailleurs, il était son ami من وقت اللي كان à la tête de la CIA.
Bush, حتى ولا بريزيدون دو لا ريبوبليك. دايور سي سيتي با لو فامو مو نتاع وي مون امي مسعود alors que Bush savait qu'il était en prison. Le connaissait lui, balak هو والجماعة العربية بالخير etc. ما كانوش يطلقوا هذه il faut le dire honnêtement. Bien sûr. يعطيك الصحة pour les précisions. Donc je fais la transition. Donc si Monsieur Allah yarhamo, il était ami avec les Américains parce que c'est quelqu'un qui avait le don et la manière et le savoir et la classe, et le tact pour essayer de d'approcher ces gens importants de l'époque, en sachant que les États-Unis à l'époque c'était quand même une puissance mondiale, une puissance régionale. Aussi, il y avait avec lui Sichérif Gilal yarhamo, quelqu'un aussi qui était proche des Américains, grâce à lui, bon, ils se connaissaient tous les deux. On a des commentaires, mais Sichérif Gilal, il a même épousé Miss America, Allah Iberg, Monsieur Tchouf, Miss America, Zid encore, mais tu l'as fait. Miss America, Zina, ou Blonde, ou Enya, ou Chengul, ou Bombe Atomique. Quand son mari est mort, ou Zouj Biha, Sichérif Gilal, eh bien, elle était à la tête de la plus grande firme cinématographique aux États-Unis, MCM. Voilà. C'était elle, la patronne de Hakim Adour, qui était à Metro Godwin Mayer, etc. Ouais. C'était une femme qui était connue, qui rentrait à l'aise entre la famille Kennedy, ouais, etc. Elle disait aussi bien, on met dans l'anonymat. La plus totale le cimetière du guet de Constantine. D'ailleurs, ouais, lui, il est constantinois, ou de Fnouf, le guet de Constantine en Algérie. C'est un ami à mon père, là, Ramon Fizouj, à la collègue. Donc, ces deux personnages, dont Simsoud Gard, dont on parle ce soir, Yanni, ils ont tout fait pour essayer d'être amis des États-Unis, en sachant que le 20 juillet 1960, Doula afro-asiatique signe l'inscription de la question algérienne à l'ordre du jour de la 15e session de l'Assemblée générale des Nations Unies au niveau du Conseil de sécurité. C'est-à-dire qu'il y avait le GPRA grâce à Simsoud Zougar, grâce à son travail de fond, grâce à son approche avec la Maison Blanche, parce qu'il est devenu ami de la Maison Blanche, pas pour rien. Donc il y a eu tout un travail psychologique, un travail de savoir et de tout ce que vous voulez. Donc le GPRA, il était dans les coulisses à les Nations Unies et la cause algérienne, grâce à lui, grâce à ces gens-là, a été le dossier, la cause algérienne, le dossier Tahatel des Nations Unies, exactement le 20 juillet 1960. Non seulement le dossier Tahatel, et aussi qu'est-ce qui se passe ce jour-là, l'Umma Mutahida a arfou bel qadi al-Jazairia ou tahatat, définitivement au niveau du Conseil de sécurité et au niveau des amendements des Nations Unies. C'est là où la France d'Abat, elle a commencé un petit peu à perdre pied. C'était, nous avons eu le soutien du monde entier à l'âge parce que la cause algérienne, c'est une cause solennelle, honorable, unique au monde. Donc, merci monsieur Zegar. Allah yarhamak. Autant que citoyen algérien, je vous remercie. Et si sa famille m'écoute, merci beaucoup à sa famille. Maintenant, je ne voudrais pas évoquer la mort obscure en 1987. Mais je peux évoquer autre chose. Quand il y a eu la mort d'Abou Medine, vous savez, je pars du principe quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Quand il y a eu l'affaire d'Abou Medine, il y a eu un changement radical de la Jazairia. L'arrivée de quelques... C'est Marlene Moreau. Non, ce n'était pas Marlene Moreau. Non, ce n'est pas Marlene Moreau. C'était Yolande Fox. Voilà, et la firme d'antan s'appelait, je crois, 20th Century Fox. Voilà. Tu as des films lors de mon noir et blanc. Là, tu as 20th Century Fox. C'est la firme qui est en train de la hérité. C'était Yolande Fox, parce que son mari, le nom de c'était Fox. C'est comme le renard. Fadal. Alors, quand il y a l'arrivée de Sadi Bijdil Arabo, dès que les choses ont changé, la tendance elle a changé, la politique elle a changé, la réflexion algérienne elle a changé, tout a changé, même Cheb El Jazari a changé. Donc, l'équipe de Sadi Bijdil Arabo, il y avait un personnage qui a joué un rôle très important pendant sa présidence, c'est l'Arabi Belkhir, Ala Kouli Halal Arabo. L'Arabi Belkhir, il a tout fait que de faire tourner le vent dans son sens à lui.
يعني il faut savoir يعني que l'arrestation de ces zegar la yrahmou elle a permis à l'arabe berkhir, je pèse mes mots, je suis responsable de ce que je dis, de écoutez bien, de récupérer toutes les informations relatives au FLN, des comptes au FLN, des négociations du FLN et surtout des négociations qu'il a eues avec les États-Unis à l'Ech. Parce que tout simplement, pourquoi il a tout récupéré? Il a tout récupéré pour, dans l'intérêt de la France. Il ne l'a pas récupéré pour savoir ce qu'il a fait ou ce qu'il n'a pas fait. Il l'a récupéré pour l'intérêt de la France parce que, malheureusement, il y avait une influence française avec l'Arabie Belkhir qui rendait un petit peu des services à la France. Malheureusement. Bref, Allah rahmah ala kulli hal. Donc, cette arrestation, yani, qui n'avait aucune base, bon, il a travaillé, quand il a travaillé pour la nation algérienne, il travaillait pour lui, sauf que, même dans les années après l'indépendance, il a travaillé pour l'Algérie, parce que c'est quelqu'un... أول قولوا عفايز قال لك بلي ستة ماجون دو لا سيا اكسترا دونك هو من بكري هو يعرف لا سيا وما كان واشاك فوا يمدو دي رونسينيومون لالجيري كونسيرنون لا فرونس ولا غيرهم هما اللي دخلوا خلطوها لفرنسا فيما يخص ليستوار نتاع لا ناسيوناليزاسيون دو بيترول الجيريا ياسي فيت ومن بعد قال لك حقا لقاو عنده دي زارم في الدار تاعو وين في العلمة وشوية في الدار تاعو سيراجي من السلاح اللي كان حاكم سوفونير نتاع كل قطعة من اللي خدموها في لي فام اتولي مخلي يعني حوايج سوفونير مثلا جرنات ان بيستولي ان مورتي كذا اللي مخليه قطعة من كل حاجة اللي كانوا خدموهم وقت الثورة اي كومبري دي موان ترانسميسيون كيما ذاك لام بي ار سي الصوناف اكسترا يعني لي بوست اللي كان هو اللي جابهم للثورة الجزائرية فانا هاو السبة اللي لقاو بها سوا ديزون بلي لافي ناسيونال دارمومون وكان معول على انقلاب على الجزائر وكذا والشيء اللي طبش وذنيه ويتبع واش يقولوا العربي بالخير العربي بالخير يوسف ليز انستريكسيون دو ماتينيان اي دو ايليزي من عند عمك ميتيران يا سيدي ولا هذه الحقيقه اللي حب ولا يكره Bien sûr, c'est la vérité. Là, c'est la vérité. Mais c'est une question de c'est la vérité. Donc, ce qui fait que il faut savoir aussi que si Monsieur de la Rahmou, quand il a su qu'il allait, il était en arrestation, il a contacté chez les Bédine, il a contacté tous les services juridiques de l'Algérie en disant qu'il était à la disposition de la justice algérienne. C'est pas quelqu'un des Harb ou la Der ou la machin, alors qu'il pouvait le faire sans aucun problème. Alors, non, au contraire, il avait tellement, il était tellement transparent et tellement honnête qu'il a proposé sa présence, et puis il est rentré au pays. Bon, il y a eu le procès, etc. Ah, qu'est-ce qui s'est passé? Eh ben, il s'est rien passé dans le procès parce que ils ont rien trouvé. Tout est clair, tout est clair. Il y a un cadre de nard, j'ai les bombes atomiques, zouj. Vous me dites que nous, nous, القذافي كان يحوس سمع يحوس يشي قال له بومبتين وايه قال له هذاك مهبول يعاود يضربنا بها سي تاجيري بولي كونتاكتي سي مسعود باش يديهم له باش يشرم له قال له نيجاتيف من المستحيلات يا سيت ايبوك لا ولا الدهان للعراق لا يستعملهم هذاك يستعملهم سو بروبليم الا فوندو للعراق الا دوزيام الا فورميت وراهم نخليكم افيك ان غرون بوان دانتيروغاسيون والسلام كمل Alors, quand il y a eu le soi-disant, bon, on sait que quand même il a passé des moments difficiles parce que sa garde de vue elle a été prolongée, il n'a pas été respecté alors que c'est une sommité révolutionnaire. Rabbi samahum barakallahu fik. J'ai la chance quand je parle de ce bonhomme, les années 80, j'ai un peu la chance. Mais ça, ils ont rien trouvé. Qu'est-ce qui s'est passé? Il y a eu des témoins, il y a des Maroufines qui ont parlé de Sim Saoud Larmou, c'est ça, quel qu'il a décidé. Il est intègre, mais il est transparent, mais qu'il a été musculaire. Tout ce qu'il a fait, c'est au nom de la révolution algérienne, d'où les Zahiria, qui m'a dit, c'est dire, la crèche, qu'est-ce qu'il y a eu comme, Qasdim Erbah, il a été témoin, Stéman Hoffman, Abdelmajid Aouchich, Abdallah Shingriah, Mohamed Abir, et tout ça. Abdallah Shingriah, etc. Ils ont témoigné en sa faveur. En faveur, et le plus important dans les films, c'était, قول لي عليه
أبو علان بن حمودة في هذا بن حمودة في هذاك الوقت بيسكيليتي مينيستر دي فينانس قال لهم يبان في لا كريز الجيريان سيتي غراس ا زغار كي اللي سل في الجزائر 2 مليار دو دولار هذاك الوقت صافالي سوكو صافالي قال لهم هو اللي جاب لنا بوكو دارجون ليبوك سينو كنا نفوتوا على ازمه كحله هذه في وقت يعني بومدين اكسترا وهذو كل شهدوا ان صفافور وكل عياو كيفاش ما يلقاو الناس ضد وكذا ما لقاوش يعني هذه الحق تفضل تفضل الو عندي معلومه اخرى جماعه تريز امبورطونت سي مسعود زكار لحمو بون سي كلكان كي ديفني ان اوم دافير بيان سور اي il avait cette ce tact et ce savoir pour réussir dans le monde des hommes. Net minute, Hajar, au lieu de le mettre en prison, au lieu de l'altérer, au lieu de le minimiser, Yajma. Net minute, Simson Zougar dans les universités économiques algériennes. Net minute, Simson Zougar dans les facultés d'économie algérienne. Après, notre sur la mondialisation, c'est l'économie. Ah, aussi les minute, c'est quelqu'un malgré qu'il est parti de rien, il a appris dans le tas. Il a appris grâce à la révolution algérienne. Il a appris grâce à son savoir, à ses capacités, à son engouement, à son savoir et surtout à son patriotisme. Abda bel halwa berlingo. Bel halwa. Et avec ça, femme d'un minuto. Il y a une dernière une sommité pareil à la Haute Université algérienne. Et je suis sûr qu'il viendrait volontairement enseigner l'économie et comment ça fonctionne les négociations, etc. Donc nous avons perdu malheureusement une sommité. Bref, n'attends comme un hommage très importante. Vous savez qu'en Algérie, trop tôt, d'où la Jazeera, elle a récupéré l'idée. Bon, quand il y a eu l'indépendance, en Algérie, elle appartenait à la France. Bon, elle est belle qu'elle va être la maison Boeing actionnaire américaine. Ah oui, il a deux compagnies aériennes. Il avait acheté un cimetière d'avions. Oui. Avec le temps, les Américains. كانوا دونز بوزوان كحل اللي ريفي نتاع الطيارات لي ريفي كيما نقولوا لي بولون هذوك اي با شرا توت سيموتيار اي با بلي ريفي دخل اكسيونير باعهم لهم دي فوا بلوس لو بري انيسيال والاصل تاعهم يعني كان دون لا نيغوس كان يقفز نو سيتي سوميتي سيتي سوميتي في لا نيغوس دونك En Algérie, d'où la Jazeera qui elle a récupéré tous les parts en 1972, parce que l'Algérie a été nationalisée à 100% en 1972. Il restait 18% à l'actionnaire d'où la Jazeera ou d'être retour de jouer la Jazeera à 100% algérien. Alors, en sachant que donc il fallait restructurer la compagnie aérienne, il fallait acheter des avions, etc. Comme Simi Saoud Zegar Lahmo, il avait deux petites compagnies aériennes aux États-Unis, Shkoun Al-Arabi. شكون العربي في الوقت هذاك يبي دي كومباني ايريان بيرسون كي اعطيني عربي في العالم في الوقت هذاك الى في لو سافا دو جيري دو كومباني ايريان وليزالمون شكون يدخل عندهم اللي تي دار حنا اونفوي دوفون سا ميزون ثم قلت لك في العلم نشوفهم طون زون طون قاريين نعرفوه باللي هو جاوا تشوف دي بي ام دبليو قال بوكوا الناس كل يسدوا علاه سكرت ما يجيب غير بي ام دبليو ما يجيبش نوتر اللي تي اكسيونير في ميزون بي ام دبليو ان نورمال الناس اللي كانوا يتبعوا برك لي كات بارتي نتاع الدوكيومونتير اللي داروه عليه يفهموا حوايج بزاف بورتون قالوا عليه لو انديزيام دابري التيموانياج تاع الناس انديزيام كي اي تي دي لو كونسيرمون انا الشيء اللي يهمني هو انه سيرتو اليوم لاني سمعت واحد مازالوا يهضروا يقول لك الملوك عاون الثوره كذا جبدنا على الاستوار تاع اللي سمي الارم اللي سمي الفيزي وجبدنا على محمد الخامج اللي قال لهم ما عندناش الاكسبلوزيف حنا منين نجيبوا لكم الاكسبلوزيف بل نعطيو لكم اللي قالوا له رانا حاصلين الجزائريين ما يقدروش يدخلوا والله يخرجوا من الجزائر في الثورة وحنا راي على أشدها وكذا على الأخر يتعين باللي كاين وزين نتاع المراركة مع الفرنسيس في كازابلانكا حتى وصلوا يزون دي تورني كاريمون أن سومي رومورك ديكسبلوزيف 20 طن كاملة اللي دخلت للثورة بفكت روح يفالي فير دي بونديتيزم تفضل voilà. Donc, je disais que quand tu es Algérie, le retour, tu es à 100% ou l'être, Sharika Jazeera Watania.
Donc, il fallait restructurer sa compagnie. Il fallait acheter des avions, etc. Comme si M. Abdallah Rahmou, il avait deux petites compagnies aériennes à l'époque, Fluilet, Mutahed al-Amerikia, c'était le détonateur, monsieur, je le dis, je le répète, si M. Zagar Allah Rahmou, c'était le détonateur, le négociateur par rapport à l'Algérie pour les premiers achats des Boeing 727-200 et des Boeing 737-200 car l'Algérie a acheté dans les années exactement, c'était en 72-73. Toute la flotte algérienne à l'époque qui s'est modernisée avec les 737-200 et les 727-200, c'est grâce à ces messieurs. Parce que il avait du relationnel, il avait des actions chez Boeing, il avait une relation avec la Maison Blanche, il avait les portes toutes ouvertes, il y avait toutes les institutions américaines, toutes les institutions mondiales. Allah yabarak, mashallah. Inch'Allah, Inch'Allah, tetebeddel hadha sharika, Inch'Allah, ya Rabbi, tebboul, yedir la dissolution ta Air Algérie, ou ya khalqouna Algeria Airways. Inch'Allah, tu te tekteb Algeria Airways, hakda ben khtiw Air Algérie, ben khaliw ghir Air France, wahda tabqa wahda dans les airs. Voilà. Ma'loum, Mabrouk, juste pour ouvrir la parenthèse, si le compte a adressé, c'est Mabrouk. Il y a eu une réunion dernièrement au niveau du siège d'Air Algérie concernant tous les représentants, le retour du WGZ en collaboration avec la gouvernance algérienne. Ça va partir dans l'ouverture de l'actionnariat à l'international. Donc, il faut s'attendre qu'Algérie devienne une partie privée, à l'international, bien sûr. Il va y avoir des investisseurs étrangers qui vont rentrer dans l'actionnariat d'Algérie. Mon opinion à moi, c'est quelque chose de très valable, qui va aider énormément, qui va restructurer le retour du juillet, Joseph. Elle n'a pas de nom en français. Tassili, c'est en anglais. Tayaran Tassili, Blarbi, ou Salam alaikum. Donc, l'Algérie, quand elle sera structurée, j'espère que ça sera Simbrouk. Inch'Allah, il y a un peu de l'ISM, tous les Algériens, tous les Algériens, ouais, ou l'Algérie Airline, ou les Algériens, ou les Algériens, ou des couleurs chabines, ou tous les Kada, ou Kada, tous les Khotot Jouil Jézé, tous les Tergas Souma Tahat à Sibéna, tous les Akbar, les compagnies aériennes du monde. Mais c'est pas, il y a des Ajeb ou l'Arabe, c'est une volonté, tout simplement. Il faut juste avoir le savoir. Aéronautique, les gens qu'il faut, diminuer un petit peu les charges d'Air Algérie parce que c'est ça qui est un plan. Inch'Allah, belak, je n'ai un live spécialement à l'Hotot, le Jouet, le Jésus, mais qu'il y a un peu de choses. Qui ne chauffe le Qatarien, mais je vais faire fit, on va pas s'éterniser sur ça. Qui ne chauffe le Qatarien, l'ITSET fait 1995, une compagnie aérienne qui a été créée en 1995, qui a été élue première compagnie du monde en 2021. Donc, il y a de quoi réfléchir alors qu'Air Algérie existe depuis avant l'indépendance et après l'indépendance, les Oulet Jazeria. C'est une compagnie qui mérite beaucoup de prospérité. Inch'Allah, de même manière, et je pense qu'on est parti dans le bon sens. Donc, je termine avec ces M. Abdallah Rahmou. Donc, je disais que c'est l'un des détonateurs concernant les achats des Boeing à l'époque des années 70. C'est grâce à lui que l'Algérie a gagné beaucoup, beaucoup de choses en négociation, etc. Elle a il aurait pu être un professeur au niveau des universités économiques, des instituts économiques. J'aurais souhaité qu'il soit, par exemple, je ne sais pas, ministre des Finances à l'époque ou là, quelque chose comme ça. L'essentiel, il faut le commémorer, il faut écrire sur lui. La gouvernance actuelle, le NIDA, non seulement il faut qu'il y ait des boulevards à son nom, aussi il faut que la presse ou la telfaza au moins un film, pourquoi pas un très très beau film avec une grande production algérienne pour essayer de le mettre. Il y a son travail qui était somptueux, un travail à l'international pour essayer de faire comprendre à la future génération qui va venir, les Sim Saoud, un certain Sim Saoud, Zagar Lahmou, il a existé, il a donné de la hauteur avec son patriotisme, avec son engouement, avec son dévouement. Donc il y a un appel à la gouvernance algérienne de lui donner sa valeur et sa vraie valeur. Moi, je dis merci pour ce sacrifice. Alors, je voulais juste terminer
يعني لو رابور انتر بور مو لو رابور انتر لو ماروك اي سي مسعود زكار الله يرحمه سو كو لو ماروك dans toute son histoire n'a jamais eu un personnage à 0,0001% l'équivalent de سي مسعود زكار وحنا nous avons eu يعني un homme avec un grand H, un homme de nationalité algérienne, Ouattani, patriote, Allah yarham Kassim Saoud, et merci pour tout ce que vous avez fait pour l'Algérie, barakallahu fikoum. Merci à toi pour ta dakhoul ta'a qui a tek saha. Eh bien, donc nous n'avons pas un kaffir ou hatta ala d'oula bayi sim'ouna, baga nahi wa alina kelmet air Algérie, ça sonne la France, et ça sonne la France, donc inshallah touli Algérie, Airways, الخطوط الجوية الجزائرية إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله عاد. مرسي مرسي فادي.